guys, hari ini aku tuh mau ngelihat di luar rumah aku ada apa, atau di sekitar rumah aku tuh ada apa. Pokoknya nonton terus, jangan lupa like, komen, tekan tombol loncengnya, jangan lupa subscribe ya, jangan lupa subscribe. Kalian subscribe aku semakin semangat buat video-video yang pokoknya kalian harus nonton sampai habis video ini, soalnya aku tuh nampak sesuatu. Ya ampun, pokoknya jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa subscribe, yang penting subscribe. Ya ampun, video ini serem banget, tau nggak kayak. Halo guys, hari ini aku tuh mau nunjukin mana sentermu ke arah mana sih. Jadi hari ini aku mau nunjukin suasana rumah aku yang katanya tuh berhantu. Tengok mana ketinggian yang jauh kan, aku takut. Jangan dekatkan. Nah, ya guys, tengok lagi tuh lebih terang. Mana? Apa itu ada? Tuh ada orang. Kita lanjut lagi ya, tadi ada tragedi. Mana tengok yang lain? Mana? Hilang sentermu baik. Mana hilang. Tengok situ. Ampun. Kucilkan dulu kamu apa senternya. Aku takut, sumpah aku merinding lah. Itu mana? Nampak gak jelas. Mana gak jelas. Ampun, ya Allah. Ya. Aku takut betul aku merinding. Serius aku merinding, aku takut. Apa itu tadi kenapa dia jalan ke situ? Astaga, ya Allah, astagfirullahaladzim. Aku takut lah, kita pulang aja yuk. Kiri lagi.